Halo semuanya, Feriandi Channel kembali lagi. Sound effect adalah suara yang dibuat atau disempurnakan secara artifisial atau proses suara yang digunakan untuk menekankan konten artistik atau lainnya dari film, acara televisi, pertunjukan langsung, animasi, video game, musik, atau media lainnya. Belakangan ini banyak konten kreator membuat sound effect seperti ini. Ya, begitulah suaranya. Dan suara tersebut menjadi viral di media sosial. Lalu dari mana asal-usul suara tersebut? Viralnya sound effect pertama kali digunakan oleh TikTokers bernama Okmose, yang dimana ia sedang makan biskuit, yaitu Popeyes biskuit. Bagi yang belum tahu, Popeyes biskuit merupakan sejenis kue kering atau biskuit yang dibuat oleh perusahaan Popeyes Fast Food. Kembali lagi soal TikTok. Saat ia sedang makan Popeyes biskuit, tiba-tiba ia tersendak dan bergegas mengambil minuman. Sayangnya, ia terlambat dan berteriak hingga jatuh pingsan. Popeyes biscuits. Video tersebut menjadi viral dan beberapa konten kreator lainnya juga memparodikan Popeyes biskuit dengan sound effect yang sama. Beberapa konten kreator membuat parodi Popeyes biskuit baik live action maupun animasi yang tersebar di internet. Popeyes biscuits. Di Indonesia, beberapa konten kreator juga menggunakan sound effect ini dijadikan sebuah parodi lain. Salah satunya Tahilalats atau Itakimo Bali. Terima kasih Anda telah menyaksikan dalam acara Feriandi Channel. Jangan lupa tekan like, subscribe, dan tekan loncengnya ya, agar informasinya bisa bermanfaat untuk kalian semua. Sampai jumpa di episode berikutnya.